Señor Presidente, nos a scucha e ministernan awe mainta cu nan a bini pa asina nan a tuma tres ora pa nan contesta preguntanan eigenlijk cu nan mester a contesta por escrito. Señor Presidente, sigur a wordo bisa den contienda electoral cu e gobierno ta bay para pa ta transparente, nan ta bay contesta pregunta, pero ta algo den politica cu casi ta bira comun, cu ta bisa algo pero ta actua completamente diferente. Y awe lamentablemente nos a wak mescos, den e sentido cu a bin akinan, tabata tin 400 y algo pregunta a cuminsa cune. Y señor Presidente, nos a sinta trankilo, nos a scucha e ministernan contesta. Algun di e cosnan nos sa cu no ta berdad, pero ya, señor Presidente, ta asina ta. Pero n'e momentonan aki, e pregunta di mas importante y relevante cu tin pueblo di Aruba preocupa ta e situacion cu ta pasando na Venezuela. E presencia di Merca cu su barconan, e noticianan cu nos ta haya ariba tur tipo di foro internacional, social media, ta trece dilanti cu tin un situacion cu cada dia ta escala na Venezuela. Y señor Presidente, a nos aki na Aruba, awe den e sala aki, mi no a scucha ainda un hende expresa esey, pero señor Presidente, mi ta kere si, y mi kier pidi sigur Minister President, pa ora cu e contesta pregunta, si e por contesta e preguntanan aki prome, paso di berdad e ta un preocupacion hopi grandi y sinta eynan hopi t'e ciudadanonan cu a puntra con ta para cu Venezuela, paso cada bes e cos ki ta escala. Y mas cu claro, señor Presidente, e pregunta ta, Hulanda a informa Minister President ariba esaki? Paso mi sa sigur, ora cu ta trata di e cosnan internacional, tin un narrativa cu tin cu wordo hiba. Y p'esey e ora eynan e pregunta ta, kico Hulanda ta informando nos ariba e asunto aki cu ta pasando na Venezuela? Kico ta e plan di contingencia na Aruba? Paso, señor Presidente, banda di e hecho di placa, Importante tambe ta bida di hende, y mi no ta papia solamente di hendenan cu ta akinan, pero tambe di e consecuencia cu por tin cu hendenan masalmente lo bini Aruba, paso ya caba ta e caso caminda cu tin hopi personanan cu a bin Aruba, nan a keda ilegal, nan ta bini pa locual cu ta e siguridad cu Aruba ta brinda nan, pero señor Presidente nos tur sa tambe Aruba no ta crece mas den tamaño. I p'esei ta hopi importante pa nos sa tambe kiko ta pasa ku lokual ku ta bira si ta bin un situashon di refugiadonan na Aruba, kon ta atendé ku esei. Banda di e parti kinan tambe kon ta prepará suidadanonan na pais Aruba. Pasobra manera ku nos ta ruak, un eskalashon ta di un rato pa otro. I mas aun, nos ta hopi serka di Venezuela i no lubidá, akinan tambe tin hopi hende di desendensia venezolano ku ta hopi preokupá na e momentonan aki i ta wak e diskushonnan ta tuma lugá aki den halsamentu di bos, pero ken ta halsa bos pa puntra kon a para ku e arubianonan den e situashon aki ku ta presentá? Señor Presidente, I tambe nos a papia ku hermana isla Kòrsou, ku hermana isla Boneiru ariba e asuntu kinan, pero dikon nos no ta skucha nada di esaki den nos medianan akinan? Dikon gobièrnu di Aruba no ta komunikando nada? M'a skucha tres ora Kada un minister papia. Ni minister di Relashon di Reino no a papia ariba e asunto kinan. El a papia di vleermuis. Ku tur respet, señor presidente, Hillary koop un rato, pero esaki ta algo ku ta doodserieus. I mi kier a pidi un biaha mas pa haya kontesta adelantá di dje. Señor Presidente, pa locual ta trata gobernacion, mi tin e pregunta tambe, ki dia ta presenta un LEM nobo? Pakico? Paso e gobierno ainda ta trahando cu e LEM bieu. Nos sa cu tin problema pa por a cera gobernacion, ainda gobierno no ta cera paso ainda no tin un minister gevolmachtigd na Hulanda y esey ta trece su issuenan tambe. Mi ta kere señor Eman sa mas cu esey, mi ke mester ta versa den politica y no ta un politico di awor akinan y e sa cu falta di tin un geefmen ta trece problema cune. Mi tin cu bisa si, mi ta contento di wak señor Mike de Meza awe hunto cu nos den Parlamento, paso con bin con bay, señor Presidente, e ta parlamentario di pais Aruba y su trabou ta aki den pa sea controla, apoya locual cu ta gobierno, pero di tur manera bin traha, pasobra esey ta locual cu pueblo ta spera di dje. Señor Presidente, a haci trabounan aki den y m'a mira cu tin un poster bunita di anticipando ariba locual cu ta bira 40 aña di Status Aparte. Un momento unico na pais Aruba, un momento den historia sigur cu nos lo para keto na dje. Y p'esey tambe mi kier puntra Minister Eman su opinion sincero ariba e Rijkswet y ariba Aruba su autonomia, pasobra awe algun lo bisa cu tende autonomia ta nada, pero señor Presidente, sin autonomia awe nos niun no ta discuti ki den. Awe ta na Hulanda of na Corsou nan lo a dicidi pa nos. Awe pregunta ta, Minister Eman, nos ta bay bek eynan? Paso laga mi aclaria. Berdad, nos a traha riba Rijkswet, pero berdad mas grandi ta cu nos a wordo poni eynan, pakico? Paso nos mester a presta placa for di Hulanda pa awe Aruba por tin e stabilidad cu akinan nos tin. Pero prestando placa a bin condicionnan politico y esey ta un di e condicionnan. Pero, manera semper, nos a traha, señor Presidente, nos a drecha e finansa publico. Pasobra esey tabata e dolor y ta e dolor di mas grandi di Hulanda. Nos a bisa, nos a duna palabra, nos a actua y awe, señor Geoffrey Wever mes a bis'é ki denan. E mes a bisa cu e finansa publico di Aruba ta stabil, señor Presidente. Anto e ora e pregunta ta, señor Mike Eman, pakico sigui cu un Rijkswet si ya caba nos ta tratando cu nos mesun leynan? No ta p'esey ta tin autonomia? Y, señor Presidente, hende lo bisa mi, bon ta come autonomia. Guess what? Si no tabata tin autonomia, Aruba nunca a conoce desaroyo. Kermen e ta algo asina esencial na e pais aki. Y p'esey, señor Presidente, cu hopi respet, mi no ta interesa di tende awe cu ey, e kico MEP a haci malo of no. No, señor Eman, awe, abo ta sinta eynan y abo, señor Presidente, abo tin cu tuma un decision pa Aruba den vispera di 40 aña di Status Aparte. Esey mi kier scucha di bo persona. Señor Presidente, Minister Eman tambe ta Minister di Cultura di pais Aruba. Señor Presidente, ta haci mi dolo como ex-minister di Cultura. Cultura bo tin cu biba. Anto, señor Presidente, pa nos wak, cu nos Minister di Cultura nobo no ta stima cultura di Aruba. Señor Presidente, bo por gusta y siña conoce cultura di tur hende, pero esun di bo bo tin cu alsa. Y p'esey, ora m'a haci pregunta, m'a keda warda awe mainta pa mi scucha. Minister a papia di tur cos menos di contesta preguntanan ariba, por ehempel, Dera Gai. Pero e ta mustra tambe ausencia ku tin di bo persona, ora ku tin riba lokual ku ta e ritmo di nos pueblo, lokual ku nan gusta músika típiko, ba laga e hendenan sin duna nan nan trofeo, bo no a ni bin. Anto ora mi ta bisa, Señor Eman, tantu rabia kontra nos mesun kosnan, tantu anti-arubiano, mi ke men di bo por siña i mi sa, Señor Presidente, Señor Eman por mihó ku esei. Señor Presidente, maneho finansiero, paso kon mi lo por bai keda sin papia di maneho finansiero? Señor Presidente, den elekshon a kritiká e maneho finansiero, a baha ariba maneho finansiero di mep, a traha, den e kaso aki señora Cruz me a traha un kantidat di poster di finansa pa e kritiká e maneho finansiero. Pero awe, Señor Presidente, I laga mi pone asina, Wever tambe, sintá bani mi den den lokual ta ministerá, pero riba kaya e tabata kritiká surplus, bisa ku tin surplus, anto frishider bashí. Mesun hende, señor presidente, den papiamento krioyo, no, bo ta yama e kos ei falsu. Den polítika, falta di patsun polítiko. Señor presidente, Anto e ora ei, awe, mi ta wak nan ta gaba ku surplus. Awe señor Wever tene conferencia di prensa el a papia con stabil Aruba ta. Awe e ta gaba ku e surplus paso awe tin placa ku Mike por parti pasobra e trabou a wordo haci. Awor señor presidente si mep a goberna asina malo i ku boso a bisa ku boso ta bai bolter kos, mi pregunta e ora ei nan ta, Boso ta bai traha deficit? Paso nos a traha surplus. Boso ta bai duna tur remedi bek di azv? Paso Mervin no tin fin di bisa nada drechi. Boso ta bai kita BBO na frontera? Paso no ta esei ta e doló. Boso ta bai kit'ele? Otro kos mas, boso ta bai kita indexering di 11.7% di tur ambtenaar? Mi ta puntra, boso ta bai stop ku landspakket ku boso a kritika? Boso ta bai stop ku restitutie di belasting? Boso ta bai stop of boso ta bai duna Hulanda na 916 miyon florin bek cash? Boso ta bai hisa loonbelasting? Boso ta bai hisa prima di azv pa penshonado? Boso ta bai baha penshun? Boso ta bai baha minimumloon? Boso ta bai hisa invoerrechten, boso ta bai hisa winstbelasting, boso ta bai hisa cobransa di awa y coriente. Pasobra señor presidente, awe esunnan sinta eynan, nan a critica ora nos a haci cosnan bon na bienestar di e pais aki. Anto awe nan a haya confiansa, anto mi ke mira kico nan ta y bolter, pasobra no ta esey nan a bisa bolter cos. Anto señor presidente. Awe, señor Wever a bis'é ki den nos finansa ta sólido. Anto, señor presidente, mi ta duda ku Wever i tur bosonan tur enan den tres luna por a logra esei. Esei nos ta yama plain gañamentu di hende, tumamentu di hende hasi chòmbòn. Ke men, señor presidente, mi ta spera ku bo por kontestá. Señor presidente, na mi wak mi tempu pasobra. FCCA, Nos a pone 17 miyon pa traha kasnan soshal. Ma a hasi pregunta kiko ma haya aki den, nan ta bisa ku no, no, nan a kit'é, pero ku awor nan ta bai papia pasobra ta no tabata tin plan na FCCA. Ma bon, ta hende grandi nos ta. Si FCCA a buska tur manera, gobierno a yud'é p'e por yega n'e plaka. Awor abo ta bin bisa mi ku awor boso ta bai sinta? Kiko esei ta bisa mi? Esei ta bisa mi ku avp Futuro ke bai hinka nan man den FCCA atrobe pa nan disidí ken ta haya kas si òf nò, pa nan disidí ki koló e kas tin ku bai wòrdu pintá. Señor Presidente, jammer. Paso asina Aruba ta bay atras, señor Presidente. Señor Presidente, mi tin mas pregunta, mi ta wak mi tempo, pero señor Presidente, ban caya bek. Ban caya bek, bo ta wak tanto diferencia, e prome ta costa 196, djey ta bisa no ta 190 mil, djey ta bisa ke di dos ta 62 mil, ke men ba keda sin paga hende anto. Pasobra, señor Presidente, nos por haya breakdown di edicion number tres? Pa nos por controla? Paso un caminda ta bisa cu ATA ta kere den e proyecto. Djey, e otro caminda ta poni cu Raad van Toezicht no ta pone extra placa pa paga propaganda. Awo, kico ta e berdad? Ke men bosonan mes ta pone cosnan contra otro. Señor Presidente, manera m'a indica, ta un par di minuut mi tin mas. Pero m'a sinta scucha cu hopi atencion y mi no ta referi na ningun orador. Pero señor Presidente, mi tin un par di aña den politica, anto ora awe mi scucha politicanan nobo, sin contenido, cu ta bini cu e mesun storianan pa crea sfera, Ora cu mi no ta scucha nan, mi ta tende nan bisa e reto so, pero nunca papia kico ta e solucion, con nan por cambi'e, con nan por bolter cos. Anto mi ta bisa hende studia, nan no por pensa pa nan mes, paso ta parce manera ta un blachi nan a parti rond awe. Ora mi tende nan bisa si no, paso e bufete, e bufete trobe ta manera cu politica na Aruba ta rond di e bufete. Nan a lubida cu Mike tambe tin su bufete. Pero e ora nan, wak, boso ta critica, Señor Presidente, cu tur respet, Señor Wever ta di bufete ey el a sali, djey nan Wever a siña ke men awe ta boso Minister di Finansa. Pakico? Paso Aruba ta chikito, shonnan. Aruba ta chikito pa boso tin cu pasa papel pa otro pa critica cua bufete. Paso tin e otro bufete. Aki den reunion di Valero, dieseis ora el a cobra cinco shen florin pa cada ora. Esey ta e bufete di Mike. Ora el a hinca su hende den free zone, ami no a core homber. Pakico? Paso e ta un abogado respeta ta haci su trabou. E ta amigo di Mike? Si. Pero pakico mester haci asina y nan? Ki bo ta gana? Bo ta gana si trece un politica sin contenido, señor Presidente. Anto esey, señor Presidente, ami ta bisa jammer. Y por ultimo kinan, señor Presidente, laga mi bisa e cos akinan. Mi ta tende hende ta papia, shete aña, shete aña, otro cos riba papel skibi. Anto mi ta puntra mi mes, Bosonan no por pensa, boso ta hbo, wo, mi no sa kiko mas boso por ta, pero mi ta puntra mi mes, boso no a wak kon Mike a redoblá e debe? Boso no a puntra boso mes ki konsekuensia esei tin pa ekonomia, ki konsekuensia esei tin pa kartera di tur hende, pero tambe pa bo yunan? Señor Presidente, Nan ta papia si, boso a bin ku medida, bin ku medida, paki bo ta kere pa paga Mike su desaster ruman, e plaka no ta yobe. Anto, señor presidente, tin hende mi ta bisa, unda boso tawata ta ora di pandemia? Boso no a wak den kiko Aruba pasa? Boso no a mira e sifranan? Laga Geoffrey saka nan pa boso. Anto boso ta kere ku e kosi ta di un dia a otro el a drecha? Pero un kos si. Pareu ku traha, nos a sa di brinda alivio. Anto esei, señor Presidente, bo por hasié solamente ora bo ta stima e pais ki di bèrdat. P'esei, señor Presidente, asina ki nan bida ta. Mundu ta lora. E no a kuminsá lora tres luna pasá, pero e ta lora pa kada un di nos siña un lès den e bida ki. Nos tambe tin nos lès di siña, no lubidá. Pero e kos mas importante si ta, wak pa den e bira di e mundu ki e lora di e mundu aki, bo perkurá pa Aruba. Paso no tin ningun otro hende ku por perkurá ku e pais aki ku nos ku ta di e pais aki. P'esei e invitashon ta Pa esun ku ke hiba politica bo ke ta duro, pero mustra bo solucion y bo trabou duro tambe pa Aruba. Kuenti pasa papel, grita ki den, bisa nada, inhoudelijk nul komma nul, nos no tin mester di dje. P'esei, señor Presidente, awor si mi minuut ta bai kaba. Locual mi ta bisa ta, anos no ta yora ora di mira reto, nos ta deal cune. Pero awe lamentablemente esnan cu a priminti un futuro, nan a mira un vleermuis y nan mundo a hera bin abou. Danki, señor Presidente.